bawb! Croeso i fi, dy Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n cywion hapus iawn. Dyr yma am sbri yn byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip, ydw i, a dyma fo Pipo. Shwmae, bop, bop, bw, dyr y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Croeso mawr i fyd. Y Cywion Bach. Dyr yr antur geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac i ffwrdd â ni. Oren. O. R. E. N. Oren. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr yr antur geiriau gyda ni yn awr. Hwrê! Wyt ti'n barod i weld beth sy'n y bag? Ydw. Llaw yn y bag. Mewn â ni, beth daw allan, i ti a fi. Oren. Oren! A beth arall wyt ti eisiau yn y bocs bwyd? Oren bach. Oren bach. Dyma ni. Oren. Oren blasus. Oren. Wyt ti'n gwybod ble mae'r oren yn cuddio? Da iawn ti. Oren. Het Owen. Owen! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Oren! Oren! Oren yw'r gair. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr yr antur geiriau eto. Dyr y nawr. Hwrê! Wyt ti'n barod i weld beth sy'n y bag? Ydw. Llaw yn y bag. Mewn â ni, beth daw allan, i ti a fi. Oren. Oren! A beth arall wyt ti eisiau yn y bocs bwyd? Oren bach. Oren bach. Dyma ni. Wyt ti'n gallu dweud oren? Da iawn ti. Oren blasus. Oren. Wyt ti'n cofio ble mae'r oren yn cuddio? Da iawn ti. Oren. Het Owen. Owen! Gweidda gyda fi! Oren! Da iawn ti! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Oren! Oren! Oren yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa,